Kagiddan nagiti agsasarno a graduation ceremony. Gundaway meten nagiti flower vendor a makalako. Fresh flower man wenno artificial bouquet. Ti 26 titaw en na ani Jen, nasursuro na tagaramit ti fuzzy war, ken sa tin ribbon flower bouquet, manipod iti YouTube ken TikTok. Iti uneg ti talutaw en a panaglako na, maobserbar na tinapintas at taray ti artificial flowers kada adda okasyon. Dakkel abanag daytoy para iti abasto ti pamilya na. Napigsamot ma'am, mas prefer that ti fuzzy wire dagitoy artificial ma'am ta han nga malaylay. O mabalinda pa nga may display ma'am kun agbayag pa. Napigsa Tata graduation po ma'am ta halos amin nga parents ma'am ket kayat damat nga kanti flower dagitoy aggraduar nga ubing da ma'am. 250 pesos aging ga 2,000 pesos ti presyo dagiti artificial bouquet ana aramid ti fuzzy wire. Idinto 350 aging ga 750 met dagiti naaramid ti satin ribbon depende ti style ken kadakkel na. Ad-ada a pinilimeten ni Gladys manipod poblasyon Peñarubia ti agaramid ti artificial bouquet. A regalo na para ti kaanakan na nga aggraduar. For long lasting ma'am. Ta at least an nga magango kikitain na latta o manong years ti mapalabas adalatta. No in demand dagiti fuzzy wire flower, kabaliktaran met ti taray ti panaglako ni Gladys ti fresh flowers. Ngem ko na, diskarte laeng ti masapol tapnon makalako da, takalaksidan nga aduda nga aglako, adapay ti pesto na iti murdong. Tatamam ke medyo natumal, oray no kantado kami amin nga nakahelera. So nga linaian la ti diskarte no kasano kami nga kwa. Palaka kami basit ma'am ta. At ti kami tao ma'am ti way da kami gigate. So miminghan na kami ma-approach no ang kami makipagpati strategy no. Agduduma da ma'am nadamo la ti kay dati artificial. Ken dati ti lang kami advantage na ma'am na may malako detoy malanta. So dege ma'am. So dagiti mo ubda ma'am ti kaya damit agiti artificial ta as souvenir. 50 pesos ti presyo dagiti single fresh flower as sunflower ken rose. Idinto 200 aging ga 650 pesos dagiti fresh flower bouquet depende ti klase na. 100 aging ga 150 pesos met ti service fee ti paarami ti money lay wenno money garland. Agpapada dagiti vendor amang namnama ang makaypaybusda ti lakoda aging ga malpas ti graduation ceremony. Jessica Boreta, Balitang Solid North.